anerlo ke la hara tungor abang ke neke kachongvirpo pu. Ha aphi hem mepi hem si kachongvirlo. Chongvir damsi ke aphi mepi aphan, o phi, phi, lang ne pitha pulo. Ba komatsi dak phi ne kehang abang kedo ma. Nanghangji nanghangji ta hara tungor chotlo pulo. Ne helo phi pulo. Ne helo lang vantha pulo. Ne le nangtum kejun thekji ma, kejunji ma. E neke chitu chodet, hanjot chodet. Neke suvat do, suti do le, ne lang le nangkejunji ma pulo. Anke ha van de le vanphi pulo. Anke aphi abang langbong pen harlung pen pidamlo. Anke ha la hara tungor abang ke la nephi jongsi suvat dokok, suti dokok ante dungjir nangthep krak tu. Ako nephi asuvat ave, suti ave ante dungjir apuchong ichak pulo. Anke dungjir lo apuchong ichak. Nephi pachobei nang ason thora kangthir ave pulo. Anke langjunlo, ajarlo, anke aphi mepi ahem dodunkoklo. Dodunkok si anke ha khator arei si, lang arei si dom chiri arong kethepi, bari achiri arong si arum ke mir ke-e dam, ajat damlo. Anke aphi abang kipu, khator dam ajek damri, hala ithak asor abang lang nangchinglu, hodai lang nangchinglu. Long ke khator damderi pulo. Kopisi nephi khator damderi pu ma pu. Damlo anke ha ithak aso lang nangchinglu kedom. Ha, arong kedo, bohong kedo, hodai lang nangchinglu, lang nangkesok. Apini chijir phlum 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 po. Ha, chengjar, ingjar chor. Apini chijir phlum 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 po, ha, ingjar chor. Anke aphi mepi along kipu damlo. Ba, ithak aso kopusi ne ke-endunpo phi pulo. Bang achor do-et-etlo. Hala akebisi abang chorlo pu. Anke ne pini thakpo, ke-enji ante pusi. Aphi si pini kethak pisi arveng chokche chot si kethak pilo. Arveng chokche chot thak pisi anke la lang achinglu aphi, apini kora chibi-etpo, lang chinglupo, langso aphi si hala akebiso apini si kelardunlo. Lardun si ke apini binong ke ha ke chiri angsong pondet si ingni cheklo. Anke hala kene arveng chokche apini aphi kethak pi apotsi kelardunlo. Lardunlo ke ha kedam ahut ke ate atum ke bang apini chijir phlum phlum po ha ingjar chor. Inut ta chingjar chor. Labang ke ingjar hoi po nangsuntuk, pirthe nangsuntuk verlo. Hala arveng chokche pini kelardun phak apotlo. Lasi ke hala akorte atum ta pu kanglo, nang ke dak dodunnoi, pirthe dodunnoi pulo. Anke la akorte atum ke chedamlo, jarlo. Anke ha apei atum apo ta ha ithak atum ke kosonji ne pu lang ta nangkelo, me ta nangkelo ta un-edetlo he. Un-edetlo, pache-en nang pu che-enlo. Che-en chedolo. Anke aso inutlo. Ha a-ik atum along cheraplo. Aso inut si cheraplo. Anke ha, hala a-ik atum along cheraplo. Edom kelang dam asari sari, akelang dam asari sari hodai. Along ke sok ketok, sok ketok pangduk. Bang atum kipu.